Vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun! Bu Papadiye programması ve biz qırımtatar elifbesini ögrenemiz. Dostlar, bugün menim yanımda menim yardımcılarım, menim talebelerim Riza ve Münire. Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! Keyfleriñiz nasıl? Yahşı! Demek, bugünki derske siz endi azırsıñız? E. Nasıl arifni biz bugün sizlernen ögrenecekmiz? Maşallah, menden de tez aytasıñız, İ arifi. Keliñiz onı beraber yazayıq. Alıñız elleriñizge flomasterlerni, kâğıtlarnı ve ellerimizni üzmeyip kâğıttan yazamız İ arifini. Maña biraz mında oñaytlı degil yazmağa, lâkin eminim siz İ arifni menden de güzel yazasıñız. Mına böyle kiçkene ve balaban İ arifi bizde oldı. Siz bitirdiñizmi? Maşallah, Münire ğaliba endi bitirdi. Köster bizim seyircilerimizge, nasıl İ arifni sen yazdıñ. Doğru, pek doğru yazdıñ. Ya sen, köster. Doğru yazdıñ. Balaçıqlar, keliñiz endi İ arifnen bağlı sözlerni, sözlernen tanış olayıq. Men sizlerge resimlerni kösterecem, siz ise aytacaqsıñız, ne bu? Mına bu ne? İnciler. İnciler. İnciler em de ilvanlar, mülkün aytmağa. Analarımız sabahtan böyle bir lezetli-lezetli aşnı bere. Nedir bu? İrimçik. Keliñiz tekrarlayıq. İrimçik. Doğru. Ya bu dülber-dülber bir ilvan. İlvan. Ve ya bu ilvannıñ adı ne? Nedir bu? İnce. İnce. Keliñiz daa bir kere tekrarlayıq. İnce. Doğru. İtburun. İtburun. Doğru. İne. İne. Maşallah, bu vazifeni pek tez becerdiñiz. Balaçıqlar, ya i arifnen bağlı siz şiirler bilesiñizmi? Riza, ğaliba sen bilesiñ. İnege ip keçirip, inayet antep tikken, ilvanları olsun dep, incelernen işlegen. Maşallah! Keliñiz, mına şimdi böyle birer-birer sızıçıqlar plastilinden yapayıq ve i arifi bizde soñ olacaq. Doğru? Mına, tez-tez yapamız. Saña yardım eteyim, Riza? Özüñ yaparsıñ? Yahşı. Maşallah! Pek dülber. Ya sende, sende de oldı, e? Mına böyle yapıştıramız. Köster seyircilerge ne oldı, nasıl i arifi. Mına böyle dülber i arifleri bizim balalarımızda oldı. Balalar, men bugün sizge bir tapmaça azırladım. Keliñiz onı, bu tapmaçanıñ cevapnı tapayıq beraber. Fayda bere adamğa o melem er bir canğa. Yemiş sevip aşalır, menim aytqanım. İncir. Doğru, mına böyle incir. Bugün biz sizlernen onı ögrendik. Başı aşağıda. Ay, men doğru ğaliba köstermedim. Mına böyle, e? Doğru. Balaçıqlar, keliñiz endi biz sizlernen latin elifbesinde olğan İ arifni ögreneyik. Men endi bilem. Sen bilesiñ? Bekim, sen bizge köstereceñ? E. Qanı köster. Kel mında, bizim tahtamıznıñ yanına ve oca olaraq yaz İ arifni. Qanı, nasıl sen bilesiñ? Maşallah, doğru. Ya kiçkene arifi nasıl yazıla? Riza, doğru. Qani, kel men şimdi biraz doğrulayım. Latin eli, qırımtatar tilinde, latin elifbesinde mına böyle i arifniñ töpesinde mına böyle bir noqtaçıq tura. Qayd etiñiz onı. Bitirdiñiz, e? E. Maşallah, balaçıqlar! Sen ğaliba daa plastilinnen oynaysıñ, e? Begendiñ? Biz daa programmamızdan soñ senen oynarıq, yahşı? Plastilinnen. Balalar, ve bu noqtada biz bizim dersimizni soñuna yetkizemiz. Ve keliñiz bizim seyircilerimiznen sağlıqlaşayıq. Keliñiz. Bir, eki, üç. Sağlıqnen qalıñız. Körüşkence, dostlar!